Róisín, fáil mímis Gaeilge. Welcome back to fáil mímis Gaeilge. Let's learn Irish. Level A1, topic de, Rannóg Róisín nGaillimh, ag díreadh isteach Léitheoireacht. Level A1, topic 10, section 7, Róisín in Galway, focusing on reading. Le múna, cóbhá a léirú le duine a ránach bhfuil sé ag mothú go maith, agus eolas a thabhairt faoi Tinneas nó faoi Gortuithe. So extending sympathy to somebody because they're not feeling well, and giving information about illness or injury, saying you don't feel well. Beag an bhfilteog Róisín nGaillimh uait don gníomhaíocht seo. You'll need the handout Róisín in Galway for this activity. There's a link to the handouts and the notes in the description box below. Róisín nGaillimh, Róisín in Galway. Lay on riamh Theas. Read the email below. An sin, lay na ráiteas agus cur circle timpeall A, B, no C in ngach cost. Then read the statements and put a circle around A, B, or C in each case. Ardús an cuimhin leat an folklore seo sa hiorchaill. First, do you remember this vocabulary in the circle? Cur gach focail in Albert ó bhéal. So orally, ó bhéal, cur gach focail in Albert, put each word in a sentence. Agus nis na focail, deire seachtaine, buíochas le dia, seomra cuddalta, agsúil le páiste, scanán, Oherlin, teach mór, linn snámha, bíalann rancach, bhaile. And is racham I tríd ceann ceann agus beag seanstat iad a chur in Albert. So we'll go through them one by one and you'll have a chance to put them in a sentence. Deire seachtaine, weekend. Mar hampla, for example, bhí mé sa bhaile ag an deire seachtaine. I was at home at the weekend. Buíochas le dia. Thanks be to God. Tháinig mé ar mo ochar, buíochas le dia. I found my key, thank God. Seomra cuddalta, the bedroom. Tá leaba mór sa seomra cuddalta. There's a big bed in the bedroom. Agsúil le páiste, expecting a child, pregnant. Agsúil le páiste. Tá Maureen agus Sean agsúil le páiste. Mary and Sean are expecting a child. Scanán, a movie. Chonaic mé scanán ag an deire seachtaine. I saw a movie at the weekend. Oherlin, the clinic or the infirmary. Bhris mé mo lámh agus bhí orm dul go dtí an Oherlin. I broke my hand and I had to go to the infirmary. Teach mór, a big house. Tá teach mór ag mo chara Anya. My friend Anya has a big house. Linn snámha. Chuaigh na páistí go dtí an linn snámha. The children went to the swimming pool. Bíalann rancach, French restaurant.
Is fear lum via lin rankach. I prefer a French restaurant. Wallath, would you like? Wallath caponte. Canasararilat, how did you do? Anish lay on riafust, and now read the email. No be borha moda digintu gach fochel. Don't be worried if you don't understand every word. Bechartit iarach the yanav willifui horum a hort ma vi an fochel no ho an nach digintu. So you should make an effort at guessing if there's a word or two that you don't understand. Use the context. And I'll pause it here for you to read, and then you can come back and listen to me reading it aloud. Hiya, Moira. An rav deirseachta na deasagat. Tá mé féin agus trúr den na páistí an seo I deach machara áine I nGaillimh don na Léitheoireacht sira. Tá gach rud go bra, ach bhí pól san Ireland dé Máirt. A chréitúr, bhí sé ag imirt pelle le páistí eile sa fórc, agus hit sé agus chuirteigh sé a chas agus a lámh. Buíochas le dia, níor bhris sé aon rud. Chúig mé go dtí an dochtúr leis ar dús agus an sin go dtí an Ireland. Tá sin níos fearr inniu. Seacha sin tá an tá orann go bhfuil teach mór ag áine. Tá ceithre cheomra codalta aici agus tá spás ann dúin ar fad. Tá an aimsir go deas agus tá áiseanna maithe ag sa bhaile de fáistí. Tá linn snámha ann agus is mála hífa agus nóirín a bheith ag snámh. Tá áine ag súil le páiste I gceann cúpla seachtain. Tá sí an tíirseach faoi láthair agus mar sin déanamid an dinéir di gach ihe agus téimid go dtí an bhíolann áitiúil anois sa rís chomá. Tá an bhíolann rankach atá anseo an deas. Chomá le sin téimid ag siúil gach tráthnóna agus anois is a rís féachamid ar scanán ar an telefís. Tá saol bra a gcuin. Tá súil agam go bhfuil tú féin, pádraig agus na páistí go maith. Beimid ar aisiamáile á clia de híine. Ar bhaile dul le haid cafe lum de sathairn. Slán go fóil, Róisín. Hi, Moira. Hi, Mary. An rá deirseachta na deasagat. Did you have a nice weekend? Tá mé féin agus trúr den na páistí an seo I deach machara áine I nGaillimh don na Léitheoireacht sira. So, myself and my 3 children are here in my friend Anya's house in Galway for holidays. Tá gach rud go bra ach bhí pól san Ireland dé Máirt. Everything is fine, but Paul was in the hospital or the clinic on Tuesday. An créitúr, bhí sé ag imirt pelle le páistí eile sa fórc, agus hit sé agus chuirteigh sé a chas agus a lámh. The poor thing, he was playing football with the other children in the park, and he fell and hurt his foot and his hand. Buíochas le dia, níor bhris sé aon rud. Thank God he didn't break anything. Chúi mé go dtí an dochtúr leis ar dús agus an sin go dtí an Ireland. I went to the doctor with him first and then to the hospital. Tá sin níos fearr inniu. He's better today. Seacha sin tá an tá orann go bhfuil teach mór ag áine, tá ceithre cheomra codalta aici agus tá spás ann dúin ar fad. Other than that,
We're lucky that Anya has a big house. There are 4 bedrooms, she has 4 bedrooms, and there's space for everybody. Tá aimsir go deas, agus tá áiseanna maithe sa bhaile do pháistí. The weather is nice and the town has good facilities for the children. Tá linn snámha ann, agus is mála híofa agus nóirín a bheith ag snámh. There's a swimming pool, and Aoife and Noreen like to swim. Tá Anya ag súil le páiste i gceann cúpla seachtain. Anya is expecting a baby in a few weeks. Tá sí an tíirseach faoi láthair, agus mar sin, deanamid an dunéirde gach ihe, agus téimid go dtí an bhíal in áitiúil inis a rís chomh maith. So she's very tired at the moment, so we make her dinner every night and we go to the local restaurant every now and then as well. Tá an bhíalan rancach an seo an deas. The French restaurant here is very nice. Chomáile sin téimig ag siúil gach tráthnóna agus inis a rís féachamid scanán an telefís. As well as that, we go for a walk, or we go walking every evening, and now and then we watch a movie on TV. Tá saol bra again. We have a beautiful life. Tá súlagam go bhfuil tú féin, pádraig agus na páistí go maith, be mi de ráis máileo clia de hína. I hope you, Patrick, and the children are well. We'll be back in Dublin on Friday. Wallat dul le haid Café Liom de Sahern. Would you like to go for coffee with me on Saturday? Slán go fóill. Bye for now. Róisín. Agus sinné. Agus inis cur circle timple A, B, no C in ngach cos. And now put a circle around A, B, or C in each case. Tá Róisín agus na páistí ag fanacht lena drifleoir in nGaillimh. Tá sin bréagach. That's false. So fear, true, bréagach, false. Ní deirtear, they don't say. Ghurtig mach Róisín é féin nuair a bhí sé ag immert pelle. So Róisín's son hurt himself when he was playing football. Tá sin fear. Thug ahar fáil go dtí an Ireland é. Paul's father took him to the hospital. Tá sin bréagach. Tá Anya ag súil le páiste. Anya's expecting a baby. Tá sin fear. Tá clán ag máire. Tá sin fear. Pádraig an tanam atá ar chéile Róisín. Pádraig is Róisín's husband's name. Tá sin bréagach. Is Míle Róisín an bhíalan rancach ach tá sí róghir. Róisín likes the French restaurant, but it is too expensive. Ní deirtear. They tell us that they like it, but they don't say whether it's expensive or not. Breithníonn siad scanáin gach ihe. They watch movies every night. Ní bhreithníonn, tá sin bréagach. Bhuaile Róisín casa le máire de Sahern. Tá sin fear. Agus inis seanstit é live amach ósorg, and now a chance for you to read it out loud. I'll pause for a moment so that after each sentence.
Tá abairt se sa riamh fós thuas. This sentence is in the email above. Tásúil agam go bhfuil tú féin pádraig agus na páistí go maith. Tásúil agam go bhfuil tú féin pádraig agus na páistí go maith. Cad is brí leis an abairt se? What's the meaning of this sentence? An féidir leat sampla eile a chuma. Could you create another example? So tásúil agam, it's a phrase. Sampla eile, tásúil agam go bhfuil tú go brá. I hope you are well. Tásúil agam, I hope. Tásúil agam go bhfuil tú go brá. I hope you're well. Tásúil agam go bhfuil tú ar aos. I hope you're better. Tásúil agam go bhfuil tú ar aos. Theastas Gaeilge a chur ar na habairtí se a leanas. Make an effort to translate the following sentences into Irish. Déan ó bhéile ar dús, agus an sin scríobh síos na habairtí. Do it orally first and then write down the sentences. I hope you are better. I hope you are well. I hope you are not sick. I hope you're not too bad. Pause the video for a moment and write down your answers. Agus inis na freagraí, I hope you're better. Tásúil agam go bhfuil feabhas nó bishop ort. I hope you're well. Tásúil agam go bhfuil tú go maith. I hope you're not sick. Tásúil agam nach bhfuil tú tin or time. I hope you're not too bad. Tásúil agam nach bhfuil tú ró olc. Agus sin dara le Rannóg Róisín in nGaillimh. And that's the end of section 7, Róisín in Galway. Cóbhá a léirú le duine, a rá nach bhfuil sé mothú go maith, agus ólas a thuairt faoi hinne snó chortú. So extending sympathy to somebody, saying you're sorry they don't feel well, and giving information about illness and injuries. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacintha.com. Direct links will be in the description box below. Míle buíochas de Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thuairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. So many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for permission to use the learning resources on their website. Tásúil agam gur bhaint sibh Tinneas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.